17 февраля 1924 года при первой советской школе города Якутска была создана пионерская организация из 62 школьников. В конце 1925 года пионерская организация Якутии объединяла 48 отрядов, куда входили 1244 пионера и 153 октябренка. История пионеров Якутии богата героическими подвигами. В январе 1927 года к селению Абага Амгинского района вплотную начали стягиваться белогвардейские отряды. В составе боевой дружины входили пионеры. Беспрерывный огонь вынудил белогвардейцев отступить. Пионерии была дана высокая оценка и поставлены новые задачи по усилению борьбы за знания и развертыванию многогранной воспитательной работы. Во время Великой Отечественной войны пионеры Якутии внесли немалую лепту в дело победы. Они собирали макулатуру, металлолом, работали на сельхозработах и отправляли посылки на фронт. Тем самым они приближали победу. В этом году мы отмечаем 95-летие основания пионерии в Якутии. Торжественную линейку, посвященную 95-летию основания пионерии в Якутии, объявляю открытой. Товарищ пионер вожатая, отряд имени Павлика Морозова торжественной линейки построен. Командир отряда Тарасова. Рапорт принят. Вольно. Есть вольно. Отряд, вольно. Пионеры, в борьбе за дело Коммунистической партии Советского Союза будьте готовы! Всегда готовы! Наш девиз! Всегда вперед, ни шагу назад! Пионеры назначены вместе, с пионерию вместе в строю, и делами, и звонкой вместе, гордо славить отчизну свою. Будем вместе для пользы трудиться, верным пионерами быть, будем мужеству правде учиться, будем верность и дружбу любить. Пионер, товарищи, вожатые октября, пионер, друг пионеров и дети трудящихся всех стран. Мы под солнцем великого братства нашим дивным краю рождены, дружба главное наше богатство, все мы дети великой страны. Детство мое пионерское, школьная скромная форма, красные каски, сверстники, правила игры и нормы. Пионер говорит правду, он дорожит честью своего отряда. Пионер дружит с детьми всех стран мира. Пионер всем ребятам пример. Пионер растет смелым и не боится трудностей. Красный галстук и пилотка, а на ней блестит значок, и в рядах ребят достойных каждый будет свой урок. Детство мое пионерское, школа, поручение, парта, строим речевки и песни, в жизни неизвестные старты. Песни
İstin isterçiler bit. Ehegini seyde olunuz. Ağolunu sıllardan bölünen. Istanbul'luk egret. Gök bayram ididi istendik. Eğerdeni bitin kabullen. Südü tutu ağda. Var. Ulu çöpçümüne. Var. Ayar cayan sola. Var. Eder saz mıcıla. Var. Min süsünlan daydı var. Min künisper diye heber. Nabat boğulan doğru yer. Nabat tıklan gezgeliler. Eti hallan kolakala. Sir kabının gülsüyere. Ayır sana ayhala. Ulu üye mirgere. Ol yiğit baran erebin üyere, o ırılar saldır, sana jonla ayhal eder, sakalı algıs algı. Sakam seniger, Leonam yereger, Istalın kırıda, Urasana doluda. Ben onunla kim oldu? Onunla sıvıda. O doğrunla bağımsı oldu. Beş orkut sapkıydı. Körüstük limanla, Gürgemnaz bağına, sırtı kıralakları, sığdan sırılakları. Gördüm ben manna, kırgönle bağla, doğurduğum ülgecin, damdal egelgecin. Bir gönüle biditten, doyduğut, bağırday tutuğut var kıttastı. Bağırlı Efremiş, Dimitri Efremiş Lipsovlar, bağırlı tutuğa, kılatlarının, medal kahaytlarından, gel tuttan duran aktibi. Vasıdağlar cüllür sübe. Keleliler gök mayından, gülle. Eye bırahanliğinden, iti istin, evette. Bizim kölüğüne tümsüyü, Allah dalları bera. Eder kölüğüne ötçatı köğülen, ırı ıllığından, Kuhan kolundan, yürek köte, varsa diyekti. Tatbibin köğrer kallanla, körübüt yine sir doyduğun. Yürenir, senyanır bırakta, güleler jollanır nalokun. Yılın sürüklü kodun yıkarı, bu korak başka, doydun arok çabukları var, köfte ayak olur. Direk kulakta, yiğit gelen, yere kadar ıccat girde. Elinde ne sarık kızda, erkek gülde, bülbüle
Öteşki düğücü pütçekelle, görsüğün taksamı sarmayı, lesen yollamı ılayı. Erkemin dağgar, cerke er sürüktür, ürüye utunu, ümüren sürdüler. Bu saz kralı, bu may kralı. Oh,
Karena ingin istingnya lebih, untuk lebih dilakukan sangat era, biar kita terjadi dengan waktu.
Ça se qu'elle
Ты
sırka var. Onu kaybettim. Ösü bir... Ha bugün ispiyon kına. İspiyon dedi. Bo. Dedi daha ana. Evet. Bugün ispiyon mu? İspiyon mu? İspiyon artık ispiyon üstüne. Onu kırarız. Ben geldim anlamadım. Ben bu kadar yani akıllı duralım hatta. Yani onun Evet akıl etti. Arka duralım hatta. Vergiye onu bana vergiye Allah baskı tekledi. Bakın ispiyon mu? İspiyon değil. Bu da ispiyon oldu da. Oraya kadar kadar geldi bu diyor. Yani bor baskı tekledi. Bor baskı olayı gördüm diyecek olursa. Ona hayır. Vergiye onlara ben milisi de duralım. Ha bugün gideceğim. Milisi. Ha bir şey oldu. Jangan aku tidak kita. Mana kau di mana? Ona bitti mi? Mana bitti? Coba. Malah tu, malah dasar lagi. Evet geldi gibi. Yine coba ya. İyi drap. Saya kata kata gibi de kenal. Ona hada var. Bu başta gibi. Sudah geldi gibi diye maalı. Kadar. Berger. Ben ne yapalım ki bunlar? Ya drap. Hayır sırada. Başka ne diyeceğim? Başka ne diyeceğim? Tamam anladım. Milisi. Onu baba da oraya nasıl sadece bu orada. Evet, o yemek yeri. Ne diyor da? Bu Kenapa tu? Kalau sudah bantah, kenapa tak ada dulu dah? Kita tu lagi waktu lah. Ubah kita berkah. Cuba berkah. Kena jaga tu. Kita negara kita. Kemana? Sini. Sini tak masuk komik tu. Cuba dah. Malaysia.
ya. Gel gel. Saati bunu kaldırıp 6 yıl bütündeki. Kahve elini biliyor musun?
Желаем счастья вам, счастья в этом мире.